Les enfants multoches n'étaient pas très différents de tous les enfants du monde. Les cours de récréation ressemblaient à toutes les cours de récréation. Ou presque. Les garçons adoraient jouer au football. Sauf les zéros, qui très souvent étaient pris pour le ballon. Les filles, elles, faisaient des rondes. Toutes rondes, ou des rondes carrées, ou triangles, ou rectangles. Elles jouaient également à la marelle. Ou à la poupée. Elles avaient toutes des poupées qui leur ressemblaient. Mais quand une petite multoche passait à côté d'une poupée zéro, elle donnait un grand coup de pied dans la poupée. Elle disait « Elle est pas belle cette poupée, elle est zéro !» Et les petites zéros ne comprenaient pas pourquoi leur poupée était zéro. Les zéros étaient les souffres-douleurs de leurs camarades. Les garçons se prenaient des raclées à longueur de journée. Toutes les occasions étaient bonnes pour leur faire la tête au carré. Et les filles étaient l'objet de moqueries. On les trouvait trop grosses, trop rondes. Et nos zéros se retrouvaient souvent tout seuls dans leur coin. Le coin, c'était leur place favorite. Comme aujourd'hui, par exemple, où après avoir compté 1, 2, 3 soleils, quand il se retourna, la cour était vide. Tous les autres petits multoches avaient disparu. Sans faire de bruit, ils étaient rentrés en classe. Alors le petit zéro devint tout triste. Une fois encore, on l'avait trompé. Une fois encore, on l'avait abandonné. Ils sont partis, ils m'ont laissé. Pourquoi m'ont-ils abandonné? Ils doivent bien rire et se moquer. Ils me font toujours enrager. Pour eux, je suis un nul, un bon à rien. Même pas une virgule, un moins que rien. Ils sont partis, ils m'ont laissé. Pourquoi m'ont-ils abandonné? Je suis pourtant un chiffre comme les autres. Je suis pourtant pas plus bête qu'un autre, ça non. Et c'est à ce moment-là que survint l'instituteur. Qu'est-ce que tu fais là? Tu devrais être en classe en train d'apprendre. Ah, tu resteras toujours un vrai zéro. Et il retourna dans son coin, celui de la classe cette fois. Et patati et patatoche, c'est fou la vie chez les multoches.